Syalom man banta kerina. Mari dage sibenaken kebaktinta i bas minggu enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mabai reh sikapna ras reh raturna kita ngangkai, ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu tujun gelah kegeluhenta reh ulina ras terpuji gelar Dibatanta. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Sipuji Tuhan alu ras kita rende. Gelar Dibata Bapa, si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si tetap erdahin guna kinulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. O juma-juma, ola mbiar, tapi ersurak janah meriahlah erkiteken kerina si ibahan Tuhan man bandu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina alu sada pedah man banta, e me, gelah banci sipekena-kena doni enda ras kerina isina guna kiniulin kegeluhenta, dingen terpuji pe gelar Dibatanta. Enda me sada rencana si mbelin, mena tinepana kerina si nasana. Malem ate kami nggeluh i bas rencanaNdu, o Tuhan, terpujilah gelarNdu. Dibata masu-masu kita alu mereken ulih pendahin man banta, gelah reh ngasupna kita nehken si ngena ateNa. Bujur Tuhan, terpujilah Kam. Meherga kal iakap kami kerina pemereNdu i bas geluh kami. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren, iberekenNa man banta guna ndahiken dahin si ngena ateNa. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas pemeteh ras kepentaren si enggo iberekenNdu man kami. Mari tole sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ras kita rende. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man doni enda, ras kerina isina. Mari dage sitatap ku bas pusuhta, ngakuken kelepaken, kinilatunggungenta i bas makeken kepentaren si ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, Tuhan, igejap kami, lenga kami tutus makeken kepentaren si iberekenNdu. Subuk i bas kami makeken wari-wari, bage pe ngaturken pendahin kami. Lenga kami ngasup makeken waktu alu mehuli, lenga kami pentar ngembangken pencarin kami, dingen lenga kami pentar makeken ulih pencarin kami. Paksa teneng. Guna tole nggejapken dosanta man Dibata, mari ras kita rende. Turang ras senina, meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana. IkatakenNa man banta, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina, kita si ngakuken dosanta, nina, "Patuhlah kam man perentahKu. Tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam, desken gelumbang si ergalun ku tepi laut." Jesaya 48 ayat 18. Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage ras kita rende. Mari sibegiken Kata Dibata si ibuat i bas Kitap Heber 6 ayat 7 seh 8. Ibacaken kami, bagenda Kata Tuhan. Taneh si ngaloken udan nge si ipasu-pasu Dibata, e me taneh si peturah sinuan-sinuan si erguna man kalak si nuanisa. Tapi adi taneh e peturah rih ras dukut-dukut, labo ia erguna. Banci jadi isumpahi Dibata ia, janah kedungenna iciluk alu api. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, i bas Kam enggo nemani kami kerina anak-anakNdu, i bas kami ndalani kegeluhen kami ras pendahin kami si tep-tep wari. Seh maka i bas wari enda, iberekenNdu denga kesempaten man kami guna ersembah man Tuhan. Jenari i bas paksa enda, o Tuhan, ate kami ndengkehken Kam ngerana arah kemahenNdu si meteruk enda. Pengasup kemahenNdu nuriken kebenaren Kata Tuhan, sentudu bagi peratenNdu. Ngerana Kam man kami, o Bapa, sebab kami kerina enggo sikap ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi khotbah man banta i bas wari Minggu enda tersurat i bas Kitap Jesaya bindu 30, menaken ayat 23 seh 24. Bagenda katana, "Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna si man peranindu, janah mbelang mbalmbal man ingan lembundu nggagat. Jenggi lembundu ras kelede si nenggalai jumandu, dat gagaten si mbur ras si mejilena." Terjeng jenda katana. Syalom, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Salam sehat, salam ate metedeh man bandu kerina, secara khusus perpulungen GBKP Runggun kilometer 8 enda. Tuhanlah tetap si mereken kejuah-juahen i ja pe kita ringan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, minggu enda rikutken kalender gerejanta GBKP. Minggu enda e me minggu pelimaken kenca Trinitatis, janah igelari minggu enda e me kap Minggu Merdang. Kekelengen i Tuhan, Minggu Merdang enda itempatken i bas minggu-minggu biasa, ntah pe adi i bas gerejanta ikataken Minggu Ordinary Time, i ja i bas minggu-minggu enda kesempaten gereja menjawab kebutuhan-kebutuhan perpulungen sue ras konteks bage pe situasi. Janah i bas paksa enda tentu kita ngerana kerna merdang. Situhuna, ope kalak Karo jadi kalak Kristen, ntah pe kalak Karo bengket ku bas Berita Si Meriah enda, tradisi merdang enda enggo me lit, bahkan enggo sangat-sangat kental ilakoken kita kalak Karo, terutama i bas menaken juma ntah pe menaken pendahin, khususna dalam bidang pertanian. Merdang si ertina menaken sada-sada dahin, ngamburken benih, ada musim menanam, ntah page, ntah sinuan-sinuan si deban, bahkan i bas musim merdang e, ibenaken alu erbahan ritual-ritual si melibatken sangkep geluh, anak kuta, kalimbubu khususna, alu arapen kai si isuan e menghasilkan buah yang melimpah. Ngerehken ulih si mehuli, e me arapen ketika ilakoken merdang e. Jadi lit penggejapen ketika kita memulai sesuatu itu dengan baik dan menghasilkan sesuatu yang baik pula. E maka, enggo me isikapken benih pilihen, tanah si mehumur, apai ka itambah ka pasu-pasu kalimbubu nina. E maka ibere man-man ka, man-man si entabeh, e lit ka aturen-aturenna, ritual-ritualna, dengan harapan sesuatu akan menjadi baik. Tentuna, perpulungen si nikelengi Tuhan, genduari enda kita pe, kita sebagai kalak Kristen, lanai ngelakoken ritual-ritual bagi agama si nai i bas merdang enda. Tapi kinitekenta ngatakenca maka Dibata e me ulu pasu-pasu, maka man baNalah kita mindo kai si iperluken kita. Sue ras temanta i bas wari enda, perpulungen si nikelengi Tuhan, Tuhan mpeturah si ierdangkenndu. Tuhan menumbuhkan apa yang engkau tanam. Jesaya 30 ayat 23 seh 24 ndai, enda merupakan nubuaten Jesaya kerna ipasu-pasu Dibata me bangsana, bangsa Israel. Asum mulih pagi ku Jerusalem, kenca melewati masa-masa pembuangan dengan syarat bangsa e arus nggit jera, harus robah i bas perilaku si la mehuli, mperobahi lagu langkahna, ngambengken gana-gana dibata-dibata si deban, berbalik menjadi jalan Tuhan yang harus dia ikuti. Enda me adi siperdiateken Jesaya 30 ayat 23 seh 24 enda. Pasu-pasu Tuhan man bangsana. Bentuk pasu-pasu kai nge enda si isikapken Tuhan nandangi bangsana? Idat kami lit piga-piga i jenda. Si pemena, pasu-pasu Tuhan dalam bentuk memulihkan ekonomi umatnya. Tentu, kenca mulih ku Jerusalem, bangsa Israel akan memulai sesuatu yang baru. New normal kira-kira bage. Tuhan masih memberikan kesempatan untuk berusaha. E maka katakenna ndai i bas ayat 23, "Adi merdang kam," nina. Berarti i jenda Tuhan memberikan kesempatan untuk berusaha. Ya, sebab banci ikataken enggo ndekah i kuta kalak, mulih ningen ku kutanta tentu melala man pesikapen. Melala banyak hal yang harus dipersiapkan. Tapi Tuhan masih memberikan kesempatan. Adi merdang kam, ertina Tuhan memberikan kesempatan bekerja. Dan memang hakikat manusia memang bekerja. Me bage piga-piga minggu si lewat ngerana kita soal etika kerja, memang e kin jadi hakikat manusia si nggeluh. Jadi, la sianggap dahin e sebagai sada beban keterpaksaan, tapi bekerja itu adalah berkat Tuhan. Bekerja itu adalah pasu-pasu Tuhan. Kita masih diizinkan Tuhan bekerja, masih Tuhan sediakan berkatnya bagi kita. E maka si peduaken, Tuhan menyediakan apa-apa saja yang mendukung pertumbuhan, mendukung pekerjaan. Adi katakenna ndai i jenda, ipesusur Tuhan udan nina. Jadi Tuhan menyediakan apa-apa saja yang mendukung pertumbuhan. Salah satunya adalah hujan, udan. Ipesusur Tuhan udan. Untuk dunia pertanian, udan merupakan sada musim si iarap-arapken, ya, guna pertumbuhan. Melala nge kalak erndele ate adi enggo ndekah udan la reh. E maka enda sada pasu-pasu Tuhan nge, Tuhan si ngaturkenca. Enda pe enggo isiapken, enggo isediaken Tuhan. E maka si peteluken, Tuhan mpeturahsa. Ipesusur Tuhan udan peturahsa. Ipesusur Tuhan udan guna peturahsa. Ipesusur gia udan adi labo lit si mpeturahsa. Me sia-sia nge si isuan ndai. Tuhan ngarak-ngarak pertumbuhannya. Tuhan ngarak-ngarak proses pekerjaan yang sudah dimulai. Melala ulihna, melala si man peranindu, ma e kin jadi perayakenta. Enggo ka turah, erbuah, melala ka min buahna. E ka me si jadi keriahen ukur man banta. Jenari si peempatken, Tuhan engkuhi kerinana. Jadi la terjeng pendahin. Adi kin ndai katakenna kai si ierdangkenna, benih si ierdangkenna ngenca iarak-arak Tuhan, tapi engkuhi kerinana, encukupken kerinana. Bahkan gagaten untuk asuh-asuhenna pe isikapken Tuhan. Padang rumput, mbalbal si meratah, si mbur. E pe enggo isikapken Tuhan, ertina segala aspek kehidupan manusia Tuhan siapkan. Enda me si enggo isikapken Tuhan. Hanya saja perpulungen si nikelengi Tuhan, si enda kerina banci ialoken bangsa e adi ia jera kembali ke jalan Tuhan. E me si ipindo Dibata melalui Nabi Jesaya. Hal yang serupa i bas invokasionta kitab Joel, nina ndai i bas invokasionta, "O juma-juma, ola mbiar, tapi ersurak janah meriahlah, erkiteken kerina ibahan Tuhan man bandu." Enda pe konteksna bali-bali ka nge enda bagi bangsa Israel enda ndai. Sebab dia enda kata pergegeh nandangi bangsa Israel si paksa e lagi dihukum Tuhan. La rulih kerinana ulih perjumanna. Melala labang si engkenai jumana. E maka melala nge juma lanai menghasilken kai pe, melala nge enggo terulang, jenari kebahagiaan pun tidak ada lagi pada diri mereka. Tapi Joel mereken persinget, kembalilah kita ke jalan Tuhan, kembalilah kita ke rumah Tuhan, megegehlah kita ertoto, seh makana kembali mereka mendapatkan kelimpahan, riba-iba, keriahen si enggo bene e pe enggo ka mulihken reh ku tengah-tengah kegeluhenna. Tapi dengan syarat, ya, bangsa Israel harus kembali ke jalan Tuhan, bengket ku rumah pertotonna. Dibata pasti mpekenasa, mpelimbarui kembali, gelahna banci pe kai si enggo jadi e kembali semakin baik untuk ke depannya. Luar biasa perpulungen si nikelengi Tuhan, adi Dibata si ngaturkenca, tentu e maba keriahen ku bas kegeluhenta. Kalak si merdang i bas gelar Tuhan, Tuhan ka si peturahsa. Enda erbahanca lit sada keyakinan dalam diri kita, kepeken, kerjakanlah bagian kita. Ketika kita berusaha, ketika kita erdahin, ketika kita merdang memulai sesuatu usaha apapun itu, kerjakanlah bagian kita. Nikapken juma kin, nikapken bibit yang unggul kin, ya, memelihara, ras si debanna kerina. Biarlah Tuhan yang mengerjakan bagiannya. Bagian kita si pala-palai ndahikenca, lit nge kari bagian Tuhan guna mpeturah kai si erbahanca mehuli sikerajangenta. Tentu enda labo hanya kepada orang yang hidup dalam dunia pertanian, tapi siapapun kita, apapun pekerjaan kita, ketika kita memulai sesuatu di dalam nama Tuhan, itu akan membuahkan hasil yang baik. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas pandemik COVID-19 enda, tentu tangkas kal sigejapken perpulungen si nikelengi Tuhan. Dampak pandemik kepada semua orang, semua golongan, semua pekerjaan tanpa terkecuali, kerina kita. Perjuma pe enggo mengeluh, ma bage? Perjuma pe enggo mengeluh, perbinaga pe enggo mengeluh, guru pe, tah pe profesi si deban pe enggo mengeluh. Perkatering pe enggo mengeluh, perjambur pe enggo mengeluh. Lit ka si paling mengeluh. Si erbinaga lipstik pe enggo mengeluh ia, sebab kalak enggo ermasker kerina, enggo jarang kalak nukur lipstik, contohna. Perpulungen si nikelengi Tuhan, melala kalak si ngenanami dampak enda secara khusus dalam pekerjaan. Enda biasana adi enggo bulan Juli enda nandangi masuk anak sekolah bagenda nterem nge nukur uis, nukur sepatu, nukur peralatan sekolah, perlengkapen ras si debanna enda. Adi sekolah kin pe enggo rumah nari, me lanai man tukuren baju, bage kira-kira. Melala kita si ngenanami dampakna ras terusna kerina. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Gia corona enda mempengaruhi pendahinta, ekonominta. Tapi me yakin denga nge kita bahwa Dibata mpeturah usaha-usaha orang yang dengan sungguh-sungguh bekerja dan berdoa. Biarlah corona mengurangi uang masuk kita. Corona mengurangi sukacita kita. Tapi corona tidak akan pernah mengubah berkat Tuhan yang disediakannya bagi anak-anaknya. Sebab meriah ukurta, malem ateta, muncul pekerjaan-pekerjaan baru yang kreatif, berjualan dari rumah. Bage pe muncul si sedekah enda mungkin la terukurina ndahiken dahin enda, tapi enggo muncul pekerjaan-pekerjaan baru. Ya. Enda ncidahken maka ada satu keyakinan bahwa Tuhan tetap bekerja melimpahkan berkat-Nya bagi orang yang mau berusaha. Tuhan pasti menumbuhkan, Tuhan pasti mpeturah. Sabar ras setia kita menantikan setiap proses Tuhan sehingga menghasilkan buah yang manis. Ndai i bas kitab Jesaya enggo ituriken kami lit empat. Ya, mungkin banci ka kari sitambahi. Tuhan menyediakan, Tuhan memulihkan, Tuhan peturahsa, Tuhan engkuhi kerinana. Adi sitarik ku bas kegeluhenta si tep-tep wari, si genduari enda, mari siyakinken bahwa Tuhan pe tetap nge enda ngukurken kerna si mehuli ku tengah-tengah kegeluhenta. Si terakhir, perpulungen si nikelengi Tuhan, tentu selain kita ngerana kerna pendahin, temanta enda pe ngerana ka kerna sikap geluhta. Apa yang kita tanam, kebaikankah, kejahatankah, kebenciankah, sukacitakah, e pe ncidahken buah ntah pe hasil. Bagi si ituriken i bas ogenta si pemena ndai, Heber 6 ayat 7 seh 8. Enda nuriken adi kin kegeluhenta enda adi iandingken penulis kitab Heber enda, geluhta enda iandingken desken taneh. Ya. Taneh e si mpeturah sinuan-sinuan si erguna kah? Atau taneh si peturah rih ras dukut-dukut labo ia erguna e? Taneh si uga nge kita e. Sama-sama kita mendapatkan berkat Tuhan, sama-sama kita melewati proses, tapi hasil apa yang mau kita hasilkan? Ya. Apakah sinuan-sinuan si erguna atau peturah rih ras dukut-dukut si labo erguna? E maka mari perpulungen si nikelengi Tuhan, erdangkenlah si mehuli. Suankenlah si mehuli, si erguna. Jangan jemu-jemu menanamkan kebaikan, karena itu pasti akan berbuah baik. Ula kita ermedu-medu guna ngerdangken kiniulin. Sebab tek kita, Dibata si ngaturkenca, Dibata si mpeturahsa si mehuli ku tengah-tengah kegeluhenta. Selamat merdang man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami i bas paksa enda. Tuhan dage si pepanken kataNdu ku bas pusuh kami, dingen ngajari kami, gelah kami tetap nggeluh i bas kata Tuhan. Isyukuri kami kerna pendahin si nipercayakenNdu man kami i bas paksa enda. Tutus ate kami erdahin, sope ibenaken kami erdahin, la kami lupa ertoto erpengendes man Tuhan. Gelah tuhu-tuhu enda pe jadi kemalemen ate man kami. Tutus ras setia kami nimai hasil si mehuli si enggo isikapken Tuhan. Bujur Bapa, enda me kami kerina anak-anakNdu i bas kerinana keberadaan kami. Tek kami, Kam ngidah ku bas kerina situasi si nialami kami i bas kegeluhen enda. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, pergundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ibereken kesempaten man banta ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata si jadi palas man banta ibuat i bas Kolose 3 ayat 17. Dage tah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, Bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung siendesken persembahenta, mari ras kita rende. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan. Erbage-bage kiniulinNdu enggo isehkenNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. Igejapken kami kerina si lit i bas kami enda, ialoken kami i bas Kam nari. E maka tanda meriah ukur kami dingen ermengkah ate kami. Enggo ka ipepulung kami sada bagin, dingen iendesken kami ku adep-adepenNdu. Alokenlah, o Bapa, persembahen enda, gelah banci ipakeken guna kiniulin perdalinen pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Ajari pe kami makeken pemereNdu si tading i bas kami, gelah ipakeken kami alu mehuli, sentudu bagi peraten Tuhan. Ertoto kami, Tuhan, nandangi kerinana perpulungenNdu, secara khusus i tengah-tengah runggun kilometer 8 enda. I bas kerina keberadaan perpulungenNdu, o Tuhan, tek kami la terligen mataNdu natap. E maka pasu-pasu kerinana perpulungenNdu, Tuhan. Baik i bas pendahinna si tep-tep wari, Kam tetap si masu-masu ia, si ngajari dingen si mereken kepentaren, gelah kerina si idahikenna banci erdalan alu mehuli. Tercukupi kerinana keperlun kegeluhenna, o Tuhan. Kai si jadi sura-surana pe, isehken Kam i bas paksa si payo iakapNdu. Peteguhi Kam pe kiniteken kerina perpulungenNdu, terlebih-lebih i bas situasi pandemik enda pe, Tuhan, si erbahanca maun-maun kote kiniteken kami, erdandanken perbeben enda. Tapi tek kami, Tuhan, maka pandemik enda menempa kiniteken kami, reh paguhna nandangi Kam. Kami pe tetap megenggeng i bas ngalaken situasi enda, reh rembakna kami ras Kam. Bage pe adi lit perpulungenNdu i bas keadaan sakit paksa enda, Tuhan, Kam dage si ngangkatken pinakit si lit i bas daging kulana. Bereken kemalemen man bana, Tuhan. Si kote pe kulana i bas paksa enda Kam si mpegegehisa, gelahna ia pe malem atena i bas ia nggeluhken kegeluhenna. Kerina anak-anakNdu, serayan-serayanNdu si erdahin i tengah-tengah runggun enda pe, Tuhan, baik pendeta kami, pertua diaken emeritus, bage pe ras kerinana pengurus-pengurus terpuk, kategorial, bage pe ras si jadi tim ibadah, bage pe si ngaturken kerna rekaman live streaming enda. Kerinana anak-anakNdu tetap ipasu-pasuNdu pendahin ras pelayanenna, o Tuhan. Gelah kerina si nilakokenna enda pe tama pujin man gelarNdu si badia. Tuhan tetap ersemulih man bana kerinana. Bujur Bapa si ni Surga, iendesken kami pe kerna pemerintahen kami ku adep-adepenNdu, Tuhan. Kam tetap si masu-masu dingen mereken kepentaren man pemerintah kami, mulai bas tingkat pusat nari seh ku daerah, gelah alu kepentaren si rehna i bas Kam nari, ngasup ia ndahiken tugas ras tanggung jawabna bagi si ngena ate Tuhan. Bagenda me pertoton kami, o Tuhan. Aloken Kam pertoton ras persembahen kami, si nisehken kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marilah sibelasken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken pemeteh ras kepentaren guna ndahiken dahinta. Uga dage ninta sekalak-sekalak? Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu guna ndahiken dahin si mehuli i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, jadi kalak si bujur, adil ras tutus i bas ndahiken kerina dahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh si sampat-sampaten, sabap rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, makeken kerina si lit i bas kami, guna nampati teman kami rikutken kecibal geluhna. Segelah pendahin kami tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende, guna mpegegehi padanta mengketi kegeluhenta si tep-tep wari i doni enda arah ende-endenta. Meriah ukur kami, o Tuhan, lias ateNdu si enggo tersuan. Igejap kami kuasaNdu mbelin, si erban kami kerina terkelin. Sabap Kam si pegedangken umur, man baNdu kami ngataken bujur. Sabap Kam si pegedangken umur, man baNdu kami ngataken bujur. Marilah ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam, maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam, arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Senina ras turang, kebaktinta enggo dung, sikataken bujur man Tuhan. Salam sehat, mejuah-juah kita kerina.